hariho nk'abatama cyangwa abatamakazi iyo ubabona buzuye igikundiro cy'Imana ukavuga uti none aba bantu bigenda gute, ukumva amajambo abasohokamwo, ukumva n'amajambo y'ubuzima, ukabona ubwiza butangaje kuri uwo muntu, cyangwa n'abandi ukabona n'abantu b'abakene nta nico bafise ariko bafise Kristo. Haleluya. Ugatangwaga n'umunezero wabo, ugatangwaga n'ingene basa. Kubera iki? Bakunzi ba Holy Canaan TV, n'umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Uri Imana y'ubwiza, uri Imana y'amahoro, uri Imana y'umunezero, uri Imana igira neza bugaca bukira, uri Imana yitwararika abaremwe n'ivyaremwe byose, kuko ijisho ryawe Mwami Imana rihora kuri twebwe no kuvyo waremye. Ndaguhimbaza ko n'uyu munsi Mwami Imana watwemereye kuvyuka n'ubuntu. Ndavyirata kuko ndi muzima, kandi nizera na bene data bose ko birata ibyizo dukorera buri munsi. Uri Imana idutunganiriza ameza imbere y'abansi bacu, uri Imana iturongorera mu nzira yo kugororoka, ndetse ukatuvyageza no mu canya bwatsi butotaye. Reka n'iki gitondo Mwami Imana utuvyageze mu ijambo ryawe, rize rufise ubushobozi bwo gukiza no kubohora imitima ya benshi. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose kibi cawe, nkaba ndabisene ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Rero ijambo nifuza ko tuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ku bintu bitatu biba ku muntu yubaha Imana. Ukaba ubirondera, ukaba ubishaka ivyo bintu, ibanga rimwe no guhanura no kubaha Imana kugira ngo ivyo bintu bibone. Icambere ni ubwiza. Ukaba ukeneye ubwiza budahera, kuko ubwiza burahera, ubwiza burahera, ariko uguhawe n'Imana ntibuhera. Ukaba ushaka icubahiro, ukaba ushaka icubahiro, rondera Imana. Ukaba ushaka n'amahoro no kudapfa, ivyo n'Imana ibitanga yonyene. Haleluya. Reka dusome mu ijambo ry'Imana. Turasoma mu Baroma igice ca 2, dusome kuva ku murongo w'7 dushikane ku murongo w'11. Haravuga ngo abarondera ubwiza n'icubahiro no kudapfa bahora bakora ibyiza bihanganye, izobishura ubugingo budashira. Ariko kubakebana ntibumvire ivyo kuri, ariko bakumvira ukugabitanya, hazoba ishavu, guhambarirwa, amarushwa n'ivyago ku bugingo bw'umuntu wese akora ibibi, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Ariko ubwiza, icubahiro n'amahoro bizoba ku muntu wese akora ivyiza, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki, kuko Imana itarobanura abantu ku cubahiro. Amen. Haleluya. Urumva iki jambo ry'Imana ritubwiye umuntu vy'ukuri yifuza kuba ukomeye, yifuza kuba uw'amahoro, yifuza guhora yiyubura mu nkome zinsha nk'inkukuma. Hari ibintu bitatu mwumvise asabwa. Haleluya. Gukora no gukora ibyiza. Haleluya. No gukora ibyiza, ukubaha Imana, ukagendana n'Imana, ugakora icyo Imana ivuga. Haleluya. Haleluya. Ngo abarondera ubwiza, urashaka ubwiza, gendana n'Imana. Haleluya. Gendana n'Imana, ukora icyo Imana igusaba, izokwambika ubwiza. Izokwambika ubwiza. Abantu bose muhure barabagutangarira, bavuga ati wewe gute, kubera kugumusaga uti, kubera kudasaza, kubera kugumana umunezero, kubera kugumana amahoro. Haleluya. Nuko nuzuye amahoro ya Kristo. Haleluya. Uzuye igikundiro cya Kristo.
nta bwoba ugira. Haleluya. Kuko uzi ko ari uwoke, uzi ko ahari ukugwanirira, hari ugutabara. Haleluya. Hari ugusiga, ukaba ushaka ubwiza, gendana n'Imana. Haleluya. Hariho nk'abatama cyangwa abatamakazi, iyo ubabona buzuye igikundiro cy'Imana, ukavuga uti none aba bantu bigenda gute? Ukumva amajambo abasohokamwo, ukumva n'amajambo y'ubuzima, ukabona ubwiza butangaje kuri uwo muntu. Cyangwa n'abandi ukabona n'abantu b'abakene, nta nico bafise ariko bafise Kristo. Haleluya. Ugatangwaga n'umunezero wabo, ugatangwaga n'ingene basa. Kubera iki? Kubera banywanye na mwene byo, mwene amahoro, mwene ubwiza, mwene umva byose banywanye nabo. Haleluya. Rero ukaba ushaka ubwiza, pana bwa bwiza wirata ngo burya aye ejo burahera, kandi buheze uherana nabwo kandi ukayonga. Ariko umuntu afise ubwiza bw'Imana. Haleluya. Haleluya. Umuntu yambaye ubwiza bw'Imana, no mu busaza bwiwe ngo yamatotahaye, yamatotahaye, yamana indirimbo nsha mu kanwa kiwe. Rero ukaba ushaka ubwiza, kora ivy'Imana ishaka, izokwambika ubwiza, kandi uzohora wiyobora mu nkomezi nsha, ugumana ubwiza, ugumane amahoro, ugumana umunezero, ugumira umuntu adasanzwe kubera ukora ivy'Imana ishaka. Nta wagendanye n'Imana nukuri yigeze ashonga, oya, ahubwo agenda yiyubura, agenda bamwiza, agenda avuga ibyiza, agenda akora ibyiza. Hanyuma kigira kabiri, niba ushaka icubahiro, kora ibyiza. Haleluya. Kora ivy'Imana isaba. Nukuri nta muntu n'umwe yahawe icubahiro n'Imana, nta muntu n'umwe ashobora kukimwaka. Ariko ico uhawe n'abantu canke ico wirondereye kimara akanya gatoya. Kimara akanya gatoya. Twarabonye abanyacubahiro bakomeye, ariko gusa amapozisiyo bari barimwo bayavuyemwo, ukavuga uti none ujya ni wa wundi narinzi, ujya ni wa wundi narinzi, ugasigara utangara, mukabazanya ngo byagenze gute, ariko nta bindi. Icubahiro nyacubahiro ugihabwa n'Imana. Icubahiro c'Imana nta muntu n'umwe ashobora kukikunyaga. Oya, nta n'umwe ashaka kukigutwara. Nta n'umwe. Rero hariho n'abakigura, hariho n'abagura icubahiro. Urumva icubahiro waguze, urumva ko ari ikintu, ari icubahiro giciriritse cyo hasi, ariko ico uhawe n'Imana gihoraho. Haleluya. Uragisazana, usaza wubahwa, usaza uvugwa neza, kubera wakoze ibyiza, ukemera kugendana n'Imana, ugakora ivy'Imana ishaka. Rero mbwira umuntu wese by'ukuri yumva yarakeneye icubahiro, reka Imana bari ikiguha. Ntucihe canke ntugihabwe n'isi, kuko isi iguhaye icubahiro ikikwaka nabi. Isi ikikwaka nabi, ariko Imana ntigera ikwambura icubahiro yaguhaye. Iyo mugabo nawe utatumye Imana ikikwaka, kuko hari nabi igiha bakaciyambura, ariko niwemera by'ukuri kurongorwa nayo, ukagendana nayo, ugakora ibyo igomba, izoguha icubahiro, kandi kitanga kirarama. Haleluya. Ukaba ushaka rero amahoro n'ukudapfa. Amahoro Kristo yaduhaye ashingiye ku kintu icyo ari cyo cyose. Hariho amahoro uhabwa n'ibigukikuje, ariko iyo ibyo bigukikuje bivuyeho, amahoro arabura. Ariko iyo ari Kristo yaguhaye, kuko Kristo umva amahoro atanga ari hejuru y'ibigeragezo, ari hejuru y'ubutunzi,
ari hejuru y'ikintu cyose wobuzi wowe warashize ku mutima cyangwa uwundi muntu wese yoba yarahaye agaciro. Amahoro yiwe ntagereranywa. Amahoro yiwe ntagereranywa. Rero ukaba ushaka ayo mahoro, ukora ibyiza, ukora ibyo agusaba, ugendane nawe. Ayo mahoro yiwe nta kintu kimwe kizokwigera kiyatwara. Uko udapfa urba iyo wizeye Kristo aguha gupfa, urapfa ariko n'uyu mubiri, ariko impwemu yawe izohoraho. Haleluya. Impwemu yawe izohoraho. Kuko uyu niwe yabaye imfura mu gupfa no mu kuzuka. Rero iyo niwe waba waramwimitse mu bugingo bwawe, nta rupfu rwa kabiri muzohura nago. Ariko utamwizeye urupfu rwa kabiri rurahari, kuko ntazozuka kubaho ibihe byose waganzanye nawe. Ariko uwamwizeye agakora ibyo agomba, agakora ibyo kugororoka, uyu azohoraho. Haleluya. Rero bantu b'Imana, ijambo ry'Imana n'ukuri turigira ubuzima, turishire mu ngiro, turyizere n'iry'ukuri. Naho kikuza n'amaso yawe, je ndakunda kwigishiriza no ku bintu biboneka. Uzuraba umuntu yubasha Imana. Uzuraba umuntu yubasha Imana. Ubuzima abayeho, urabe n'iherezo ryiwe. Iherezo ry'umugororotsi riratandukanye cyane n'iherezo ry'umunyabyaha. Biratandukanye gose. Rero wewe ukaba wifuza kuzogira iherezo ryiza kandi ukagira amahoro, ukagira icubahiro, ugakomera. Haleluya. Kora iby'Imana ishaka, uyubahe, urongorwe n'ibyagezwe vyiwe. Uzobona kugira neza kw'Imana. Ibyo wifuza byose uzobironka, kuko ni bitanga kandi yabiteguriye abana biwe. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Sindambirwa Mwami Imana kugushimira imbabazi zawe n'urukundo rwawe. Sindambirwa kugutazira no kukuninahaza kubyo ukora buri munsi ubikorera abana bawe. Nta wakwizeye n'umwe Mwami azopfa rubi. Nta wagukoreye ngo aze yikorera amaboko. Ariko uwagendanye nawe wese afise umugabane w'ibyiza, kuko ari wowe bitanga kandi ukaba wabiremeye n'abana bawe. Data ndagushimiye kandi ndakuninahaje ko wumvise ugusenga kwanje. Ni mu izina ryawe ryera senze nizeye ko byumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.